M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga nonse lero la Mulungu la 5 munyengo ino ya Pachaka, ndipo tili mu chaka B pamene mayi wathu Eklesia apitiriza kutiyankhula kudzera mawu a Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Yobu mutu 7 ndime ya 1 mpaka 4 ndikudzapitiriza ndi ndime ya 6 mpaka 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Ernestina Sayenda kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto mutu 9 ndime ya 16 mpaka 19 mkudzapitiriza ndi ndime ya 22 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Sister Agnes Bwanali kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu a mtengo wabwino akuchokera mu mtengo wabwino wa Mariko Woyera mutu 1 ndime ya 29 kulekeza 39. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobe. Sindigona tulo, ndimangoti sadabu mpaka mbanda kucha. Yobu adayamba kulankhula adati, moyo wa munthu pa dziko lapansi ndi wa ntchito yakalavulagaga. Masiku ake ali ngati a munthu waganyu. Paja kapolo amalakalaka mthunzi. Wantchito amayembekezera malipiro ake. Ndiye inenso ndimangovutika nthawi zonse. Ngakhale usiku ndimapezabe mavuto. Ndikamagona ndimafunsa kuti kodi kucha liti? Koma usiku ndi wautali. Sindigona tulo, ndimangoti sadabu mpaka mbanda kucha. Masiku anga ndi othamanga kupambana makina owombera nsalu. Amatha opanda chikhulupiriro chilichonse. Inu Mulungu, kumbukirani kuti moyo wanga uli ngati mpweya. Masiku abwino sindizawaonanso. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto. Abale, pamene ndikulalika uthenga wabwino, apo pokha palibe ponyadira ayi. Popeza kuti ndi Ambuye amene adachita kundilamula zimenezo. Tsoka kwa ine ngati sindiulalika uthenga wabwinowo. Ngatinso ndikugwira ntchito imofuna ine ndekha, ndiye kuti ndilandirapo mphotho. Koma ngati ndigwira mosafuna ine ndekha, ndiye kuti ntchitoyo ndi udindo umene Ambuye adandipatsa. Pamenepo tsono mphotho yanga ndi yotani?
Mphotho yanga ndi yakuti ndikamalalika uthenga wabwino ndizingoulalika mwaulere, osafuna kulandirapo malipiro aja amene ndikadayenera kulandira polalika uthenga wabwinowo. Ndine mfulu osati kapolo wa munthu wina aliyense ayi. Komabe ndidazisandutsa kapolo wa anthu onse, kuti ndikope anthu ambiri. Kwa amene ali ndi chikhulupiriro chofowoka, ndidakhala ngati wachikhulupiriro chofowoka, kuti ndiwakope ofowokawo. Kwa anthu onse ndidakhala ngati iwo omwe, kuti ngati nkotheka ndikope ena mwa iwo. Zonsezi ndimazichita chifukwa cha uthenga wabwino, kuti inenso ndilandire nawo madalitso a uthengawo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adachoka ku nyumba ya mapemphero kuja, nakalowa pamodzi ndi Yakobo ndi Yohane m'nyumba ya Simoni ndi Andreya. Apongozi a Simoni anali gone akudwala malungo, ndipo nthawi yomweyo anthu adamufotokozera za matenda awo. Yesu adapita nakawagwira pa dzanja amayiwo nkuwadzutsa, ndipo malungowo adatha. Pomwepo amayi aja adayamba kukonzera anthu chakudya. Madzulo amenewo, dzuwa litalowa, anthu adabwera kwa Yesu ndi anzawo onse ovutika ndi ogwidwa ndi mizimu yoyipa. Anthu a m'mudzi monsemo adasonkhana pa khomopo. Yesu adachiritsa ambiri amene ankavutika ndi matenda osiyanasiyana, ndipo adatulutsa mizimu yoyipa yambiri. Koma mizimuyo ankayilesa kuti isalankhule chifukwa idamzindikira. Mmamawa ndithu kusanache, Yesu adadzuka napita kumalo kosapitapita anthu. Kumeneko adakapemphera. Simoni ndi anzake aja adamulondola komweko. Atampeza adamuwuza kuti, anthu onse akukufunafunani. Koma iye adawawuza kuti, tiyeni tinke midzi ina kufupi konkuno, ndikalalike mawu kumenekonso, pakuti ndizo ndidadzera. Tsono adapita nakalalika m'nyumba za mapemphero ku Galileya konseko, ndipo ankatulutsa mizimu yoyipa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu amene tawerenga lero ndi mawu amene ali ndi maphunzitso ambiri. Kuyambira ku mawu athu oyamba amene tawerengaja ndi mpaka kufikira mawu athu achiwiri ndi mthenga wabwino, monsemo muli maphunzitso ambiri okuti titha kukhala ndithu nthawi yayitali tikusinkhasinkha. Koma inu ndine ndimafuna kuti tingosankhapo maphunzitso angapo ndi kusinkhasinkha pa maphunzitso amenewa. Phunziro loyamba tikulipeza bwino mawu athu oyamba amene tawerengaja ochokera m'buku la Yobu. Ndipo kuti mawu amene acha tiwamvetse bwinobwino, tikuyenera kubwererako pambuyo pang'ono tiwerenge mutu woyamba wa Yobu, chapter 1 cha Yobu, makamaka kuyambira ndime ya 6 kumapita kusogoloko. Ndi pamene timapeza Mulungu akucheza ndi Satana, akuyankhulana ndi Satana. Ndipo akuti pamene paja Mulungu amachita matama, kumachita matama za Yobu. Ankanena kuti uyu ndithu ndi mwana amene amandimvera, amandikonda. Ndipo akuti Satana anamuyankha kuti iye itu zonsezi amachita chifukwa choti moyo wake ukuyenda bwino, china chilichonse chili bwinobwino. Tangoyerekezani kungomulanda zimene ali nazozo, mumuone ngati angapitirizebe kutamanda inu. Ndipo inu ndine timadziwa
Yobu anayamba kutaya zinthu pang'ono-pang'ono, anake kumamwalira, zinthu katundu wake kumangotha, ndipo kumapeto kwake inafika stage choti Yobu anayamba kumazifunsa kuti kodi abale moyo ndi chani inonso pano, kodi Mulungu amataya anthu ake di mpaka kufikira pa level imeneyi? Ndipo mawu amene tawerenga lero, mawu athu oyambaja, ndi chitsimikizo chonesa kuti ndithudi atalandidwa zinthu zonse zimene anali nazo, moyo wa Yobu unali moyo womvetsa chisoni, ndipo ankapanga question Mulungu, ankafunsa Mulungu kuti kodi Mulungu ndi ndani Mulungu? Ndipo Mulungu amalolera nji kuti anthu azivutika chonchi? Why does God allow suffering? Ndiye kumapeto kwake Yobu anafika povomereza kuna kuti you cannot question the ways of the Lord. Sungafunse ntchito za Mulungu, ndipo zochita za Mulungu sungafunse. You just have to admit kuti God does things for a purpose. Mulungu amachita zinthu ndi nthawi yake. Ino tadabwani kuti paka kufikira kuna kuti Mulungu kufika stage yakuti ndikumutenga mwana wake ndikumtuma pa dziko lapansi, ndikulolera kuti mwana wake afe ndithu imfa yomvetsa chisoni ya pamtanda. Ndani amene angamvetse zimenezi? Zochita za Mulungu nzodabwitsa. Zochita za Mulungu nzodabwitsa. Ndipo timazimvetsa zochita za Mulungu pomugonjera Mulunguyo. Tikamugonjera Mulungu ndi pamene timazamvetsa zochita za Mulungu. Inu ndine tiphunzire kukhala anthu ogonjera Mulungu muzochitika zathu. Koma tikazapitiriza nthawi zonse kumapanga question, there is never going to be a time when we understand who God is and why God does what he does. We must learn to submit before the Lord. Tiziphunzira kugonjera Mulungu. Mukugonjera Mulungu mene timadziwa, timamvesesa zimene Mulungu akufuna kuti ifeyo tichite. Ndipo izi zingondikumbusa za Satana tithauna kuti amalondola, chifukwa pamene anthu moyo wawo ukuyenda bwino, pamene anthu zinthu zawo zikuyendera, amatha eveninso kuyiwala za mavuto anthu ena. Inu ndine taonapo anthu amene akakhala kuti ali mboma, ola anthu azinena kuti komatu anthu akuvutika amanena iye ayi mukunama, ola anthu anene kuti kunja kunatu kuli njala amanena kuti iye ayi mukunama chimangati nacho kwambiri, ndipo amabwera ndi mafacts awo data yokwanira ndithu kwakuti district yakuti akolola mwakuti kwakuti akolola mwakuti choncho dziko lino silingakhale ndi njala, and yet on the ground pali njala. Akazachokano mboma ndi pamene amavomereza kuti ya dziko lino muli njala, ndipo ndi pamene amalira momvetsa chisoni chifukwa chokuti ali nawo ku opposition, ndi amalira nthawi imene amayendera pa magalimoto amayendera petu zinthu sizinali panalibe vuto lina lililonse, koma chifukwa choti lero ayambanso kukwera paso yawo eno galimoto yeniyeni imene anagula ndi ndalama zawo, amayamba kuzindikira kuti dziko lili pa mavuto. Ndipo ngati amapereka ulemu kwa munthu amene anali president nthawi imeneyo, this time around amenenso alibe ntchito, ndikuona timaona anthu mobatana manyazi amachoka chipanichi kupita ku chipanichi. Nthawi imene ankanena zopembeza amene anali mtsogoleri nthawi imeneyo, koma lero chifukwa chona kuti salinso pa usogoleri, amene ali pa usogoleri ndi wina, amamutaya amene uja ndikupita kwena chifukwa chokuti angofuna zabwino zokhazokha. Satana amalondola kuna kuti tangomulandani ulemerero umene ali nawo, tione ngati apitizebe kukutamandani. Inu amene muli ndi usogoleri, ngati muli ndi anthu amene amakutamandani, anthu amene amakuimbirani nyimbo, anthu amene amakulemekezani kwambiri, tayerekezani kwacho sapa maudindo amene aliwo, tione ngati apitizebe kukuyamikani inuyo, tione ngati apitizebe kukutamandani. Amakutamandani chifukwa chokuti mwapasa maudindo, amakutamandani chifukwa chokuti akulandira fuel, amakutamandani chifukwa chokuti akulandira mayunisi amagesi, mayunisi amafoni, amadzi, ndikuona amakutamandani. Tayerekezani kwacho sapa maudindo, tione ngati apitizebe kukutamandani. Ndi zimene amanena Satana kuti tayerekezani kumlanda zimenezo zimene ali nazo, tione ngati apitizebe kukutamandani. Tiphunzire kugonjera Mulungu, ndipo tiphunzire kuzindikira kuti anthu amatipasa ulemu chifukwa cha zinthu kawirikawiri zimene timawapatsa. Koma zimene zikusiyana pang'ono ndi zimene Paulo woyera akuchita lero, zimenenso akunena lero kwa akhristu aku Korinto, zimene akualembera akhristu aku Korinto mawu athu achiwiri. Akunena kuti ngati sindilalika mthenga wabwino nde ndipangaso chani? Wina aliyense amene walandira mthenga wabwino, ngati uthenga wabwino wafika mu mtima mwake, akuyenera kupita kukalalika mthenga wabwino, chifukwa mthenga wabwino umayaka mwa iyeyo, ndipo umampangisa kuti afune asafune apite akalalike mthenga wabwino. Ndipo pamene akulalika mthenga wabwino samazionanso ngati ndi kapolo wa uthenga wabwino, si kapolo wa uthenga wabwino ayi, chifukwa chiona kuti uthenga wabwino omweyo ndimene umampasa ufulu. Wina aliyense amene walandira mthenga wabwino amayenera apita akalalike.
Ngati mukumona munthu akukanika kulalika mthenga wabwino, muzindikire kuti amene mthenga wabwino sunalowe mwa iye. Ngati muzamuona mkatolika akukanika kulalika pagulu pamene anthu amipingo yosiyanasiyana asonkhana, muzindikire kuti mkatolika ameneyo sanalandire mthenga wabwino. Ngati muzamuona mkatolika akukanika kulemba chizindikiro cha mtanda pagulu la anthu amene alipo amipingo yosiyanasiyana, akukanika kupemphera amene anaphunzitsidwa ku chikatolika, mudziwe kuti amene si mkatolika weniweni. Chikatolika mwa Yesu chinakhazikike, mthenga wabwino mwa Yesu unakhazikike. Aliyense Paulo akutiuza kuti aliyense amene alandira mthenga wabwino uchoma mutuma, ndipo amayenera apite akalalike mthenga wabwino. Uthenga wathu wabwino wa siku la lero, pali zambiri zimene tingathe kukambira amene nanena kumapita uja, koma pali chinthu chimodzi chimene chikundikhuza kwambiri, chimene chandigwira mu mtima. Akuti Ambuye Yesu atapita nkukachiza apongozi ake a Petro, komanso ndikusanjika manja pa anthu ambiri ndikuachiza, ananyamuka kuti chakumama ndikupita kumakapemphera kwawokha. Ndi anthu anabweranso kuyamba kumavutisa achina Petro ndi anthu onse amene anamuzungulira iyeyo. Ndipo pa nthawi imene nkuti achina Petro ayambanso kutchuka, anthu kumanena kuti Ambuye Yesu awotu ndi ophunzira Ambuye Yesu aja ayambano kutchuka. There is now fame, they are now famous. Ndipo funa kuti apitirizebe kutchuka kuti sono anthuwa ngati Ambuye aja sapitiriza kuachiza anthuwa, ndiye kuti ife kutchuka kwathu kusikupitirira. Tiyeni tikamuyang'ane Ambuye Yesu, ndipo tikamabwera nawo kumene anthu ayamba kufuula, mwatibweresera mpulumutsi uja, mwatibweresera wotichirisa uja, tiyeni tikamutenge Ambuye Yesu. Ndati akafika kumene kuja akwaza Ambuye Yesu, Ambuye anthu onse akukuyang'anani akukufunafunani. Ambuye Yesu yankho limene akuyankhira kuna kuti tiyeni tipiteni ku mizinda tikalalikenso uthenga wabwino kumeneko, poti ndizo zimene ndinabwerera. Ambuye Yesu sakufuna kuti abwerere kumeneko chifukwa akudziwa ma intentions awo. Ma intentions awo achina Petro ndi azinzake ndikungofuna kungotchuka, angofuna angotchuka basi. Koma Ambuye Yesu akunena kuti ine chimene ndinabwerera tu paziko lapansi pano sinabwerere kuzatchuka, ndinangobwerera kuzangogwira ntchito imene Atate ananditumira. Sinabwerere kuti ndizatchuke, ndipo chifukwa chimene ndinakuyitanirani osati kuti mutchuke, chifukwa chimene ndinakuyitanirani ndicho kuti mutumikire. Tiyeni tinyamukeni kuno tipite tikatumikirenso anthu ena. Inu musamayang'ane kutchuka iya, musamayang'ane kuziwidwa ndi anthu ambiri, musamayang'ane kuchemereredwa. Atumiki ambiri masiku ano tayiwala mthenga wabwino, tikufuna kuchemereredwa. Tifuna kuchemereredwa. Iye akuti chamapanga mirakuli, iye akuti chamapanga zakuti, iye musapite kwa bambo akuti koma bambo akuti. Mupite kwa prophet wakuti mupite. Chimene tikufuna atumiki atero ndikufuna kungotchuka. Limene Yesu litha kukhala yesero la inu ndine a Khristu. Kuti pamene tikugwira ntchito zosiyanasiyana pa church timafuna tingotchuka. Pamene tikutenga ndalama zathu ndikupereka kuti zithandizire anthu timafuna tingotchuka. Pamene tikutenga ndalama zathu kuti zithandizire mpingo timafuna kungotchuka kuti atilengezese ntchalichi muja bambo ndi mayi akuti apereka ndalama mwakuti anthu aombere m'manja wa koma sitimapereka ndi mtima wonkufuti timangoyenera kutero choncho. Ayi, tisamasankhe kutchuka. Aliyense amene anasankha kutchuka sanapite patali. Ambuye Yesu anasankha imfa yomvetsa chisoni, a very demoralizing death. Koma kudzera mu imfa imeneyo Mulungu anamulemekeza. God the Father glorified him. Inu ndine tizisankha kungolalika mthenga wabwino, tisamasankhe kutchuka. Tizisankha kusatira mapazi a Ambuye Yesu amene anakana ophunzirawo amene amafuna kutchuka. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chimenechi lero pamene tikukondwerera tsiku lake licha limene timanena kuti tsiku la Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.